Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khristawui mingli leikashiya Tangkhul Baptist Church Checkon wui yaokahomawui eina haophoklaga church wui kathānabing, women wui, youth wui member saikora, kala aja Women Society wui zingkum hangmati kakashungwui anniversary mayonra kaji hili program semlaga Imphal li leida khalei Tangkhul Church chishatwui kala church na otram ngathārumda khalei leikashiya ngasotnaobing saikorali ngahotkhuilaga hithāda fellowship akha singkakhavai khangarān kasā program hili rāngarumda khalei nathum saikorali ina iwui ringkaphāwui salam midaleiya. Ila aja hiwui program hili, ilila rāzangkhavai Women Society na leishilāk eina hokhami hili ina iwui church lila ili hithāda hodalei, i tākhavai leihaira kaji eina tālāklu da athumnala salam chiphundalei. Iwui deacon akha kala iwui shimkhurla zanglaga aja hi rāngarumda khaleina. Ringphālāk kahaiya zimiksho hili, hikathā aman saklāk kahaiya atam ili khami hiwui vang tarākha ringphai kala ningshilāka kaji hi hāngkhangaina. Ina aruirui hi Chadong Baptist Church li, taruna ngaphum kahaiya church chi apam chili otram ngathāda khaleina. Iwui hina Chadong hi ara kathum khaikahaina. Chiwuili iwui hina mother church thāda retain kasā chili, alungchang chili mapampaimada, kateoteo hongkālaga ashan khalei chili hongkā mamānlaga kapam chili ina pastor sāda ajakumna kum kakhaniya zatda khaleina. Nathumna leishida hokhamiwui vang ringphāya. Kala ishi Chadong Church hiva khikha maleimana, nathum katongana katheina. Taruna ngaphum haoda hunkhavai alungli phei khayanglaga hongkālaga kapam sāhaoda, pastor quarter la maleimana, church la maleiranga. Ichichāwui shim chungkhamei hila thāda kachā eina sākhui phāphālaga ringda leifu jina. Chieina ina phaninglaga, as, Chadongli khavā hi kachotva chot phalungra. Chithālala Varivarana ili kaho hi Imphal kathā, town kathā mangli pamzat khavai maningla, hikathāwui ministry hilila Varivarana otram ngathākhavai kahona kaji hi lastly ina phaningkhuilaga chiwui vang eina chotlala chili ili Varivarana calling leidalei da chili vālaga otram teomeikha vāngathāda khaleina. Chiwui ringkaphā salamla mida khaleina. Nathumnala seihā kasāli phaningungmilu kaji hi hāngkhangaina. Aruihon ishi pastor quarter kala church office pinglāk eina sādalei. Akhama 10, October wui 10 li inaugurate sāra. Chieina ishi pastor kala church wui deacon bingla thāda invitation sāra sāra, masuila rāmilu kaji hila hāngkhangaina. Ringphālāka, khamathā zimiksho samkaphang hi aman saklāk kahaiya zimiksholāka kaji hila i phaninga. Ina aja hili program hili rālaga, rida ina hili pastor marāsāranglaga pamkasā ngasotnaobingla rākathei samphanga. Kala iwui atamli ngayur pamkasā church member bing khararnaola, khanganuibingla kachungkhala zakmai kathei samphanga. Iram himangli maningla, ishi Checkon mangli kapam mang maningla, Imphalli ina sangmeikapta pama da hāngra. Tangkhul pastor bingwui ngachaili i zingkum 18 Imphalli pastor sālaga pamkahaina. Ishi hi Tangkhul Baptist Church Chekonli zingkum 12, chiwui thili Langthungchingli kum 6, da zingkum 18 pamkahaina. Chieina chungkhamei Imphalli khalei officer bing, khangam khareibingla, yaron ngalābingla chungkhamei hi ina familiar sāmei da ina thāda phaning china. Chieina aja hili rāngarumda khalei ava ngarā kachungkha rākazipda khalei hi, athang salam masākhuichaolala hili arui pamlaga ringphānāya kajiwui salamla mida lei. Mirin ringphāmeisa, kala okathuiwui kasak kharak kayākha rālala ithum khānglaga, Varivarali mathānathup eina otram ngatharumsa kaji hi ina chithāda hāngkhangaina. Ili matuingasakkhangaiya Bible tuipam chi athang mathingrik eina pāmihaira, laa mathālāk eina sāmihaira. Hili ina zingkum 12 pamlaga ringkharā hiwui alungli, iwui Checkon Baptist Church hi, Tangkhul Baptist Church Checkon hi, iwui pastor ministry haophok khavai apamla sā jina wo. Association li pamsālaga hili kālaga pastor sākhavaiwui vang kāzanglaga hili otram khangatha. I kāzang March li kāzang chieina April pamlaga May kazang chili, cho church sāhaosa, church khorumkhavai shim hi sāhaosa jihaoda kachāng akha pamlaga pheisāla maleisālāk chi. Kha church sāhaosa jihaoda yaruiwui katom khami chieina choda kha sāhaosa da May li haophoklaga sākaphok chi. Zingkum mawui September 16 chili ithum tharkat sākhuihaoda shim hi. Yarui katongana katomlaga miwui standard leilāk kahai shim thāda masālala, hakmahālāk kahai maningsālala, kha yaruina katomlaga ithum khorumkhavai darkar, shim darkar sāya da ithum chi sākhuilaga, chiwui eina otram thāda mangā khuimamānlaga otram khangathuwui ringkaphā kachungkha samphang papama. Chiwui vang eina iwui ministry haophok khavai, pastoral ministry haophok khavai apamla ngasālāka. Chiwui vang eina hili zingkum 12 pamlaga thuihaoda inaongarāla hili khani pharāsang jina. Chieina inaongarābingla hili attachment hi chungmeikharda lei jina. Ara khangateiteili pamsālala athum rarkahaiwui thili, ning machingkahaiwui thili pamkazat sāhaoda chiwui attachment hi teomeikha leikha, ishi Checkonliva hili rarkāhaoda, athumwui ngasotnaowui circle la pai, hili ringkharum sākharumwui ringkaphā hi athum nganuilakha eina chili brought up sāhaoda, Checkon jihaiakha hili leishimeikhar, ngasotnaola hili chungmeikharda leihaoda, ava avāla chungmeikharda leihaoda, hili attachment hi tarākha lei papama. Chieina ajala, ishiya, ipreivala zang, inao khanila zanglaga hili rāda khalei ishi mi mati. Ashamala rārāsālala khipāna theikhala mahāngrarang khalei. Chieina horzak kahai mahāngrarang ni. Chieina mi kachungkhala rārāsāra. Ringphālāk kahai zimikshona kaji hila hāngngai jina. Ina thāda, iwui introduction sālaga ina thāda tuikhur khani akha hāngkhangai chi khikhala laga, Tangkhul Baptist Church Checkon kaho apam hi, Tangkhul Imphalli khaleibing katongawui vang machimalapai. Kha Tangkhulnao chungkhameiwui vangva Checkon kaho apam hi mirin foundation semkhavai apamna kaji hi ina thāda ridawui eina i chithāda machukchinga. Kala aruila chithāda hāngngai jina. Tribal colony hi 1962 li government na inaugurate kasāna ji. Chiwui mamangli shim sālaga 1962 kum hi tribal colony hi inaugurate sālaga mi rāpamphok maman, rāpamphok maman, quarter la mataisang maman, chungsang mamanla sālaga hili Tangkhulnao kachungkha rākapam hi 1962 wui eina rāpam kaphokna. Chithākha, chitharanva Tangkhul hi Imphal area khangateili shim kachungkhala maleirangsā ji. Chiwui eina mathang mathang hili rāpamlaga, pammamanlaga, phei nganing chi kha sākhuihaira kaji eina, ramlo khuilaga shim apan, ramlo khuilaga shim akhali vāpamda, mathang mathang thāda shoklaga, ichichāwui ringkhavai phākhui kahai apamna. Chieina, ishi Checkon kaho apam hi, Tangkhulnaobingna mamalaikapai, aman sakmeikap kaji apam akha khangasāna kaji hi, yarui, aruihon khanuithot chokrada khaleibinglila chithāda remind sākhangaina wo. Chieina church wui mirin lapai, khalatta shimkhurwui mirin ringshok khavai apam, haophok khavaila apam hi ngasālāka. Iwui shimkhurla, Hili Imphalli rāpamlaga, hili naola pharāsanglaga, rarkāngasaklaga, hili ringvālaga, mirin haophok khavai apam chi, Checkon hi ngasāpapame. Kaji hi, ina thāda, yarui mangāli, thāda open sālāk eina, chithāda hāngkhangaina. Thuikahai zingkum 12 pastor kasā chi, khare pastor sāhaoda, ina thāda ipreivali hāng jina. Pastor la ithum sākhare atam sāhaoda kathādala sāsākhala chang. Thuikahai chi ara zingkum 18 kānhaira de, hili pastor sālaga shokkahai chi pa sākaphok eina shānga. Zingkum 18 pas kānthuikahaiwui thili thāda ngareiunglaga khayang atamli, pastor sākhare apam sāhaoda, mibingwui expectation khi leisā, ina Varewui kaphaning chukhamachuna khi leisā, ina kathādala sāsākhala chang. Kaji hi kānthuikahaiwui thili ngareiunglaga yanglaga, kha i khalattawui khangazan, makakashung, khavāt kachungkhala phaningkhui papam jidala. Chieina iram church wui sākāda khalei chila saklāk eina leisā papame. Church wui income la malei papamana, tarākhala machungsā papamana. Chiwui vang eina church la saklāk eina struggle sālaga ringkharā chili, ishi preigaharwui mirin kharing chi ina phaninglaga, aya ini mataranglaga khararchan sā china petli. Checkonli tāura chang, kaji eina, ipreivana hāngina. Ma Checkonli kapam atam chi, kapithuilaga kachon khoteng eina khuishoklaga naongarā chunghaida khotengli kachon puiting eina sanglaga chi ngasulaga thang kachidawui routine sā chi. Chiwui eina mathang mathang ringshok khavai struggle kasā hili pingailala mapingarokla, ithum hotnāsei da, hotnāngaroklaga chithāda struggle sākharā chi phaningunglaga ipreivana, as, sirā kachungkha theilāka, mirin kasakwui struggle kasā hi, sirā kachungkha theilāka kaji hi hāngpapame. Kala chithāda struggle kasā chili Varivarana ngachonmilaga, shimkhur ringkhavai kachungkhala mathuisang papame kaji hi, i chithāda ipreiva ini shānkhui jina. Chotlāka apam hili pamkasā atam chi, kala hotkhanāla pinglāk eina kachungkhala hotnā papapame. Kala hotkhanā chi Varivarana somilaga, ishi khikhala makhalei pastor ministry li khikha makhalei, shimpam kateonao akha arui ishina nginvaida khalei apam chila hili pamda leilaga, ma losang jina. Chieina chi phaninglaga ipreiva inina, yo, mikli sirā theiya, chotnai, khanangnai da phaninga, kha hili hotkhanā matik Varivarana somilaga, shimpamnao kateonao chila ngavā ngasaklaga, naongarābingli ngayin khavai apam leikhangasak chiwui vang Varivarali ningshisa jo, kaji hi ini chithāda hāngngarok kajina. Da ringphālāk kahaiya, mi ka Tangkhulnao hili ara Maringlandli pamkasā, Ojā Arangshiwui party bing chi, chi eina tangdala hili pamkasāna wo. Ojā MC Ngachonmi, shishingkhurbing chi ara kunu mamangli leikasābing, hili leikasā katonga hi chili shongkha mamanlaga chili foundation hi hili semkakhuina. Kala chili vāpamlaga leiyakahaiwui thili chili vāpamlaga, mirin chi chithāda kashokna. Chieina Tangkhulnaowui vang, ishi Checkon apam hi mamalaikapaiya aman kasaka apamlāk kho, kaji hi, aja rāngarumda khalei saikorali ina chithāda remind sāngai jina. Hithāda athang thotchanlila kachungkha hāngpapamhaira. Iramwui hiwui Checkonwui church hi, church mang vāranglaga, house fellowship sālaga, kunu mamanglila leisai. Kala apam khangateiteili Porompatli, Mission Land li, da ngateiteida ichichāwui house fellowship sālaga leingarok kasā chi. 1984, 83 wui Christmas, Advent Christmas, yaron ngalābingna kakazip atamli. Hais, yaron ngalābingna Advent Christmas rākakazip atamli, ai, hithāda khalei hi maringphāmana. Sāpai kho, church akha sālaga area wui, sāda area wui, Checkon area wui church ngavāhaosa da athumna khanuithotbing hina yang eina sā chieina, 1984 kumli hili athumna thingzangshunlaga, hiwui lamhāng sāda leisā, tara matungda leisāhaoda, thingzangshunlaga, chieina athumna hili church khangaruma church akha leihaosa da haophoklaga. Chiwui eina Tangkhul Baptist Church Checkon hi 1984 kumwui eina ngavā kaphokna kaji thotchanli kapihaida lei kho. Chi kaikha kapāla samphangra, kaikha makapābingwui vangla, chithāda thotchan chi tuikhur khani akha eina ina chithāda hāngkhangaina. 1984 kum eina haophoklaga ithum hi Vareshi inao nao eina sālaga kharā maningla, ichichā ramli Vareshi sālaga rākhangarok khararnao mang sāhaoda, 1984 li kharā chili church organize sākhuilaga chiwui eina leikharā hi ajakum 2024 kharā hili zingkum 400 kalāk haira. Varivarana ithumli ngasomilaga, ngachonmilaga, awui huikhamiwui lungli, Proho Jishu Khristawui huikhamiwui lungli, ithumli okthui ngasaklaga ana nganaokhamiwui thotchan mayonda khaleina wo. Chieina Jubilee khamayon kathā, anniversary khamayon kathā hiva thotchan pheingarumlaga, as hila chila Varivarana sāmida kaji hi Varivarali masot khamiwui thotchan khangasāna wo. Chieina thotchan khamayonwui atam hi, thotchan hi shepshi tuiliva history jihaola. Chieina history kaji hi, nawui history, iwui history maning jidala. His history de. Varivarawui, awui thotchan, awui hui, ana ithumli huikhami, ana ithumli nganaokhami, ana ithumli protection milaga nganaorākhamiwui mirinwui shongza chiwui khararchan pheikhangarum kajina. Chieina aja ithumna mayonda khalei hi, chikathāwui thotchan hi ithum hi pheingarumda khaleina kaji hi, chikathā pheikhangarum zimiksholāka kaji hi hāngkhangaina. Chieina ithum katonga hikathāwui anniversary khamayon hi eina Varivarawui sokhami chungmeidala shankhuisa, kala Varivarali pingmei pangmeida otram ngathurumlaga ringvā khavai sāsa kaji hi hāngkhangaina. Athang ishiwui hiwui tuikui arui ili teomeikha matui ngasakhangaiya tuipam chi, Psalm number 118, verse 94li kapikahai. "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice in it." Aja zimiksho hi Varivarana sākhami zimiksho chilāka, chiwui vang eina ithum ringphārumsa da kapikahai. Chili tuikui sālaga chiwui apongli machukngarumlaga Varivarali masotmingarumsa jikahaina. Psalm kakapipa hi, hiwui laa kakapipa hi khipāna kapilāk khala kaji hi laa kakapi chili masanghai masāmate. Kha lairik kathembingna hi khipāna kapimarao khala kaji hi machuklaga, hiva makahālākla David awungana kapikahaiya laana kaji hi athumna conclusion sā china. Maram kachungkha machuklaga, pālaga, awui laasem, ningthem katonga hi pālaga, hiya David awungana kakapilāka kaji hi kathembingna chithāda mayāngarok china. Mi kachungkhawui vang laasem hi kahaolāk kahai, ningchānglāk kahai favorite sā chi. Hi iwui birthday li pāphalungra da kaphaning, yang kahaowa Bible passage akhala ngasāpapam jidala. Chieina aja hila Women Society Rising Day wui thāda topic akha khangasā hākhuida khalei hi, chiwui topic chili ningchānghaoda mi kachungkhana ningchānghaoda laa hi chithāda kapangkhuilaga ajawui topic sākhavai da kapangkhuida khaleina. Bible ngunlāk eina kapābingna khayang khala laga, Bible li Old Testament kala New Testament da khani khalei hi, hiwui alungthungli khalei chapter hi Psalm number 118 hina jite. Old Testament lila lei, New Testament la lei, chi alungthungwui alung katā Bible passage hi Psalm number 118wui verse 8 hina Bible wui alungthung katā verse china dala hāngda leide. Chi asham ithum shimli thāda pākhangaibingna ungpāmilu. Chieina aman saklāk kahaiya alungthung, Bible wui tuiwui alungthung kaji hi khikhala jilaga mikumowuili hāngni kajiya, ithum mikumo saikorawui alungthung chiva heart hi sāsāra ina wo, maningla? Ithum mikumowuili, i phasā katongawuili alungthung kaji hi heart na wo. Jiakha heart hi khaksuida leilaga eina tangda kharingda ithum hi. Amalungli tuk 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 ngaphitda khaleipa hi ngasām khaleoda ithum hi mirin hi kānkahaina wo. Shimān zatthuikahaina wo. Chieina heart hili alungthung chi, mirinwui alungthung chi hili khaleina wo. Thākhameina Bible wui alungthung kajiwui Bible passage khuishoklaga ithumna machukrumki kaji hi, ithumwui mirin Proho Jishu Khristana huimilaga nganaomida khaleiwui mirinwui khararchan katonga chi ithumna khamākhuilaga, alungthung chiwui eina khamākhuilaga ithum hi arui ngathor hi Varivarali masotmi ngarumsa, khorum ngarumsa da sāda khalei hi kachangkhat aman saklāk kahaiya zimiksho lāka. Chieina Varivarawui sokhami ngasālākranu kaji hi ina hāngkhangaina. Hiwui laa hi Jihudibingna athumwui phanit khangachā eina, Jihudibingwui phanit kathum lei jina. Zingkum akhali khamayon phanit kathum. Phanit kathum chiya, chiwui ngachaili makānkhami phanit hi khamataiya akhana. Chieina makānkhami phanit, Passover feast chi athumna Jerusalemli khamayon chitharan, ichichāwui shim eina rāngaroklaga Jerusalemli khamong chili zangura da athumna chiwui kayāng kharei chili rālaga chili zangura kaji atamli athumna yaruina vaolaga, laasak eina vaolaga, yang kazang atam chili kasā laa tuiyār khangasāna da hānga. Chieina athumna hiwui laa, aja zimiksho hi Varivarana sākhami zimiksho lāka, ithum ali awui mingli ringphārumsa da khavao chi wuklungwui eina, wuklungwui eina khamathān ringkaphā eina ngasoda Varivarali masot khamiwui vaokashok akhon chi khangasāna wo. Chieina hithāda hi mi athumna Passover makānkhami phanit zimiksho chili hi tui hi hithāda vaolaga Varivarali masotmi ngarumna kaji hi kahāngna. Hiwui Bible tuipam hi apong kathem thangkhameibingna kachungkha eina khalatlaga matuikhavaila leisāra. Kha ina shuilāk eina point akha khanimang eina hāngkhangai chiya khikhala jiakha, khiwui vang eina laa kakapiya pa hina, "This is the day that the Lord has made." Varivarana semkhami zimiksho chi aja lākhaira, ithum ringphāsa da ana hāngkashap chi, ana hāngda khalei chi, khiwui vang eina hithāda hānghaokhala jiakha, makahālākla laa kakapiya pa hila awui mirinli mikumo akha sālaga wukkakhanang, malung kharing, ning kachot, sip kasā, akhalattana maphungkharar, chikathāwui kachot kakhanang chi a phunglākda leira. Mashuila a hi phungkasā mina kajina. Chithāsālala, ana chiyākha wukkakhanang kachot malung kharing leikasā chiwui einala, awui wuklungwui eina ana machuklaga, ali nganaokhamiya, ali ngatangkhamiya, huikhamiya, ali protection khamiya Varivara leilāka. Varivarana ili ngasomi, Varivarana ili shirinmichinga kaji hi shānkhuilaga, laa kakapiya pa hina Varivarali masotmingailāk eina ana khamiwui, awui wuklungwui eina malao kashok, ringkaphā khamathānwui masot chi ana phongshokda khaleina wo. Chieina psalmist hina vaoshokda khalei akhon hi wo. Hi khi akhon khala jiakha, Proho Jishu Khristana Jerusalemli awunga akha thāda ana gadha tonglaga vākazang chitharan yaruina, yang, yaruina khanukli kachuilaga, thingnala hamlaga, kachonna hammilaga, gadha chi atungli zatngasaklaga, athumna chithang hon khavao khon chi, Hosanna jida. Yang, ithumna Palm Sunday zimiksholi Sunday school naoshinaobingna Hosanna, Hosanna vaolaga, Jerusalem chili kakazang chithang hon khavao khon chi, Hosanna jida. Chieina Hosanna kaji hiya, "Save us today," jida. Ithum hi kachikathā nurse shimli, ithum hi pheipāng khalaplaga ringda khalei mirin kathāna. Apong akhali mirinwui sheikashu, kachot kakhanang, kasak kharak kachungkhana ithum hi pheipāng khalap hailaga maringshok theila kharing kathāna. Chiwui vang eina ithumwui mirin hi, ithum hili ningkhan kaho mirin chi Varivarana khuirāmira. Chikathā zimiksho chi katharan rāra khala da Israelnaobingna chihānlaga honpamda khalei zimiksho chi Proho Jishu Khristana Jerusalemli kathā tonglaga kharā atamli, "Hosanna, Hosanna" da khavao chi, chiwui ngarai kachā akhonna. Chiwui ngarai kachā akhon chi, achālaga David awungawui atamli, awui wuklungli rukachang thāda, kathai thāda, malung kharing eina, iwui mirin kala awui yur, Jihudibingwui mirin hi, ithum hi ngatangkhami hi darkar sāi kaji hi phaninglaga, rukachang thāda ngarai kapama awunga hina, David awunga hina, awui wuklungli ana longing kasā chi, chi phongkashokwui tui khangasāna kaji hi hāngkhangaina. Chieina David awunga hina laa hi kapida leira kaji hi iwui ninglila ila mayāngai chitala. Chieina hi ana kakapina kajiwui iwui ninglila thāda mayākhangaiwui point pava, David awungawui mirin hi khayang chitharan, ava angangnao, thuipopnao sāda leilaga, ava avawui yaohomlaga ramthing lamhāngli pam yaohom zatda khaleiwui mirinwui shitkasā chi, kachot kakhanang khanglaga ringkharāwui mirin. Thangkha mathangkha Israelwui awunga thuingasāra da pāmonna, Israelwui pāmonna thao neomihailaga, mikumo akha sālaga i Israelwui awunga thuingasāra chi da alila thaova neomihaoda, mikumo akha sāda ala phaningsāki kajidala, ina awunga sāki kaji hi katharanra khala jang kaji phaninglaga. Kha Davidna awunga thuikhangasāwui zingkum chi pākhayang hitharan, zingkum 40 zangda hi. Thao neomikahaiwui thili ana awunga thuikhangasāwui zingkum chi, zingkum 40 ngarailaga, ili Varivarana thao neomikahai chi katharan, fulfillment chi katharan rāra khala kaji hi ala phaningsā papamki kajina hi. Chieina David awungana, awunga thui, wungpamkhongli thuikapam chi zingkum 40wui thili thuikapamna wo. Chithākha awui ningli khangashei, kakhanang, kakazā, kala longing sāda khalei chi karan kachotda sāngda khananglaga ana honpam sāra khala jang kajipa hila ithumli remind sāngasaka chila. Chieina Davidna anaoda awunga thuisākahaiwui thilila, anaomayara Absalomna avāvali rai ngararlaga, avāvawui wungpamkhong chi ngapai chieina, Davidna shimli mapamrarmada, ramthing ngahongli awui shipai kateokhamang chi khuiphunglaga, vāngathumlaga, anao, avāvana anaoli ngacheelaga ramthingli yamkazat, okathuili homahāmeikap kaji khararchan da hi. Aja ithumwui thot atam hilila jang, avā eina anao rai sālaga, avāva china anaoli ngacheelaga ramthingli yamngathum zatda lei jina jiya. Hokhamahāwui mirinna jila, hokhamahā shimkhurwui mirinna jila. Davidwui mirin hili anaomayara Absalomna avāvali rai sāra da wungpamkhong ngapailaga, chiwui vang eina David ramthing ngahongli yamngathum kazatdala. Chithākha David hi chiwui raila ngararlaga, chiwui headache kharitda cross chila phunglaga, ningchotlāk eina awui thikahaipa chiva khikha maningmara da phaninga. Mikumona akhashi kapharāna thang thiphalungra. Kha kathipa chiwui kasak maningla, anaomayara eina avāvawui rai ngararlaga, maishilāk eina ngathum zatda, ngayin zatda khaleiwui, wuk kakhanang sipkasāwui ning phaningpa chi, chukkhamaja chitharan Davidna kuisā sāki kaji chi, kayākha sāra khala kajipa hi chukmajalaga, chiwui vangna wo, Psalmist na laa hi, Davidna laa hi kakapi chitharan, a hi siphan singrot makhangkharar chikathā chila khangasungwui mirin chi okthuilāka. Raila ngararra. Kala ophun kharitla phunga. wuk ningla kailaga, ningla kai kachamlaga, ngasamkhui khavai makhaleiya mikumo akhawui mirinwui kharit chi kachungkha phunglaga ringkahaiya mirinna wo, David awunga hi jong. Kha ana naolāk eina chiyākha kharitta cross chi phunglaga ngasunglaga ringrāhaisālala, ana naolāk eina Varivarali masotmida leida hi. Ana laa kapi, "This is the day that the Lord has made." Achuwui zimiksho hilāka wo, Varivarana iwui mirin semmi kahai. Hikathā zimiksho hili Varivarali masotmi phalungki kajina wo, kaji hi hāngshapda leida, David awungava jang. Ana chiyākhawui kharitta raipamlila vāda lei, anaolila ngacheelaga yamda lei, otphun awunga akha sāda otphun kharitla rāda lei, rai khangararwui shongzalila zatda lei, malung kharing kachungkhala ngaroklaga ringda khaleiwui shongzali zatmamanda leilaga, awui wuklung kathuka wuklung chi ana khamā yanglaga, hi Varivarali masotmi phalungki kajina da ana hāngkashap chi, khiwui pangshap eina hāngshap khala kajipa hi ithumna khamachuk chitharan, oh, khangatei maluimida acha, verse 22 li, atungwui verse 22 chili athang ina pākahai jang, chili kapālaga tākha, chiwui eina 22 wui eina pātākha, nathumna khikha maningmana da horkahaiya nganung chi, jida. Hi khikha maningmana da horkahai, achithekli horkahai ngalungguipa chi, chipa chi akachanga shim kasāwui, akachanga corner wui, pakru shunkhui khavaiwui nganung chi sāsai, tangda ji. Achālakha Davidwui atamli, ana chi Varivara ali shirinmida khalei Varivara chi kayākha khamashung, kayākha tharkhamathenga, kayākhawui sāshap pangshapa Varivara khala kajipa hi David awungana Varivara chili theikazak haira sā jida. Ana Varivarali mathālāk eina theikazak kahai chiwui vang eina, awui mirinli kachot apong kayākha ngasungda leisālala, ana ungpamzanglaga, awui wuklung chi khamā yanglaga, iwui mirin hi khipāna sem, khi sākhavaiwui vang eina semhaida khalei, ili khi sālu kaji khala kaji hi ana chukkhamaja chitharan, iwui mirin hi Varivarana awui vang sāvai khavai leihaoda ili kaphā sāmichinga kaji hi ana shānkhuilaga, hiwui vang eina Varivarali masotmisa. Ili semkhami hi, ili semkhami, ithumli nganaokhami, iramwui Women Society, Tangkhul Baptist Church Chekonwui Women Society ngavā phok khangasak mirin, haophok khangasak zimiksho, aja hikathā zimiksho haophok khangasakwui zimiksho khamayon hi, Varivarana ali otram ngatha khavai, ali sheba sākhavai, Varivarana society hi ngavā khangasakna. Chithākha, ithumwui society khangavā kaji Varivarawui purpose, Varivarana purpose leipeng eina semkahaiya society sāhaoda, hiwui vang eina ithumwui yangla, pangshapla, lanla, aworla, talentla horsanglaga, hili chikatlaga otram ngatha khavaiwui vang leilāk haira kajida Davidna hāngda khaleipa. Iwui mirin hi leimamangli semphā kahai maningmana. Church akha somkāda khalei, Women Society, Youth Society da department ngavāda khalei hi thāda ai, mi ashiva ngavāda leida ishila ngavāsa kaji maningla, kha ithum hi church wui member akha sāda leira da ngavā kahai, ili Varivarana hohaira, ili hokahaiwui purpose leilāka, otram khangatha chili zanglaga ithum ali sheba sālāksa. Ana sāvai khavai leihaira kaji hi, chiwui kharin eina Davidna iwui mirin, awui mirin khami chi phaninglaga Varivarali masotmisa. Kala Varivarawuina semkhami hiwui vang ringphārumsa, ringphāsa. Kala Varivarali mathan athup eina otram khangatha hi zangsa kaji hi ana saikorali khangahot kasāna wo. Chieina aja ithumna thāda iram hi Checkon area li pamda khalei, kala Tangkhul Baptist Church Checkon wui member bingli ina remind sākhangai pava, ithum hi Hili Paite Church la pheihaira, hili church chiko leisā jiko, iwui atam chili. Paite Church na rimeina ishiwui church lila, ashina rimeida sāhaira sā ji. Chieina tangda la pheimihaira. Khangateitei church, ishiwui church la zanglaga church chiko leikasāna. Chishat chi pheida sārhaira, ara ishimang nganingda khaleida lei. Hi nganingda khalei hi, hila hithāda nganing vāshungra kha, maningakha masāpaimada, shimān haora khala kajila mahāngkhararna. Leisālala phāhaira. Okathuiwui khangacheiwui alungli, ai maleiluipaimana jilala phāhaira da khuisa. Kha ithumna theiki kaji pava, raila rāra, siphan zingrotla rāra, masila kongla reikāra, khiwuivang khala kho hiya okathui apam da. Okathui apam hiva, ringkaphā mang expect masāpaimana wo. Kathi zimikshola ngavāra. Wukkhanang malung kharing zimikshola ngavā papamra, hi rāshok papamra. Ithum katonga hi ngasunglaga ithum ringphalungra. Chieina hili, ithumna ngasunglaga ringda khalei hili, David awungana Varivarali masotmi kashap, ana chiakhawui wukkhanang phunglaga masotmi shapakha, khisāda iram ishi Chekonwui member bingva, Chekonwui Women Society va, ringkaphāwui masot mamimara jira khala sai. Davidla ngasungda lei, awui atamli kachot rai, wukkhanang malung kharing anaona eina, anao eina tangda ali rai sālaga rai yamzatda lei. Chithālala ana Varivarali masotmi shapakha iram hili pamda khalei, ithumbingla hili shim katharan pheihaora khala, ithumli katharan rākashamra khala da ithumna ningli pungapālaga ithum malung vāchiser eina mapampaimana. Kathukka lungli Davidna khamachuk chithāda ithumla as Varivarali masotmi phalungra kaji hi ithum phaningkhui katheiya mibing ngasāsa. Kachot kakhanang chiwui einala Varivarali i mimingli masotmilaga ringphākhui katheiya mibing ithum ngasāki kajina. Chieina Davidwui eina ithum tamkhui khavai kachungkha lei. Ara Proho Jishu Khristana, Proho Jishu Khristali shitkasanga mibing ngasāda ithumna, ithumbing hi Proho Jishu Khristana hāngkahai, i Matthew 21 wui verse 42 li, chili pākha, Proho Jishu Khristana awui tui nganāzatda khalei sākhangathabing kala shitkasanga mibing chili hāngda. Ana parable akha hāngkini. Awui parable kahāng chili, yāmgui kasāwui parable hānglaga, verse 42 katā chili ana hāngda. Mibingna makannāmana da horkahai nganung chi, church, ara khamataiya church, corner wui, shimphung chiwui cornerstone sālaga, pakru, khamakanga pakru chi shunkhavaiwui vang ngasāhaira. Chi khipākhala jiakha, Proho Jishu Khristana, kajidala. Chieina Peterna Pentecost zimiksholi, athum ngachee rangrang eina pamkasāwui eina Varivarāwui Manglā Kathara chi rāsamkaphang chitharan, Peterwui wuklung chi Manglā Katharana chipui kahaiwui thili khangachee khangacham shimānhaoda, sākhangathabing malung pinghaoda. Chieina yaruili lamlong chili shoklaga mibingwui mangāli shākhi sāphok haidala. Acts chapter 4 wui verse 12 chili pākha, Peterna phonglāk eina khangachee maleilākla hāngda, nathumna achonthang sāthat kahai Proho Jishu Khrista khayon makhalei mipā chili nathumna sāthat kahai chi ngui kahaina, yon kahaina. Nathumna hi akachang maningmana, ana tamkachithei hi akachang maningmana da nathumna horkahai, nathumna sāshimān khavai sākahai, a chi akachang ngalāka. Nathumna khikha maningmana da horkahai chi pakru shun khavaiwui, cornerstone khamataiya pa chi ana sāda lei kho kaji hi Peterna khangachee maleila Jihudiwui kathānnabingwui mangā chili sakhi sā jida. Aja ithum Jishu Khristali shitsang kahaiya mibing hina ithumwui wuklung hili cornerstone chi Jishu Khristali shitkasangwui ningsā khangazip chi ithumwui wuklung hili mathālākna khuisanglaga, ithumna kharing chitharan, kachot rālapai, wukkakhanang rālapai, siphan zingrot rālapai, rai rālapai, malung kharing kachungkha rālapai, ithumwui wuklung hi mangathulākla Jishu Khristana ithumwui wuklung hili munglaga leiakha, ithumwui wuklung chieina Varivarali masotmi kashapa, shanao, mayarnao, yaron ngalā, avāva sālaga ithum hi ringshap khavai sāki kajina. Kaji hi ajawui laa hina ithumli remind kasāna. Matthew 24 wui verse 35 li kapikahai chi ina athang thāda zatmamālaga phaningungki. Jishu Khristana kahāngna. Okathuili sākā kahaiya semkahai katonga hi atam kharā chitharan shimānser haora, zatthuiser haora. Kha mashimānki kaji, mashimānki kaji akhamang lei, chiya khikhala laga, Varivarawui tui, Varivarana hāngkahai hiva mangapatlākla leisāshonra kho, jida. Okathuili shim lapai, sinā lupā lan aman kasaksak eina sākahai lapai, katonga hila maripai kālaga shimānser haora, meina chuitāser haora. Kha mashimānki kaji akhamang chi khikhala laga, Proho Jishu Khristawui tui, ana hāngkahai tui hiva comma akha eina tangda mashimānmara kho kaji hi hānghaida leida. Ina kathāda khi phaningkhala laga, chi Proho Jishu Khristana shitkasanga mibingli hāngkahaiwui kakhalatva khikhala jiakha, Proho Jishu Khristawui shitkasanga mibingna ithumna sāda khalei, osh, chotda shim hi sāhaira, Sunday school sāhaira, church office sāhaira. Ithum pangshap sharanru tarākha shoklaga sāhaira kajiva hi, hiva hina khamataiya maning jidala. Ara ina Jishu Khristali shitkasangwui vang eina iwui wuklung ning chikatlaga, awui vang tithes la, ningkashila, contribution la mingaroklaga otram ngathukahai, sheba sākahai chi, Varivarawui kharinga, mi eina matheikapaiya, pāng einala masāzukapaiya, Varivarawui kharinga record pa chili makapikahaida leikhala, awui account book chili mazangda leikhala kajipa china khamataiya di. Ara most important chi, chiwui vang eina Varivarawui kharinga record okathuiwui pāngna, mikna matheikapai, masāzukapai sāsālala, hi sāshimānhailala, khanaowa zimiksholi ithumli ngahānki kaji, ngathingki kaji, ithumna theiki kaji chiva, Varivarawui kharinga record chili ithumna sākahai katonga chi makapihaida leikhala kajipa china important kasāna wo. Chiwui kakhalatva, Varivarana ithumli hokhuikahai hi, awui eternal purpose wui vang eina hokahaina. Okathuiwui temporary kashukawui vang sāshimānhaoki kaji hi, hiwui vang eina Varivarava marinmada. Varivarana kasā katonga hi eternal purpose na wo. Chiwui vang eina eternal purpose khanao eina tangda leikhavai kaji hi Varivarana sākahai purpose sāhaoda. Ara ithumwui shitkasangli khanaowa zimiksholi, the day God ruled the world eternally. Khanaowa zimiksholi ithum Vareshinaobing, Varivarali shitkasang kachihānna mibing katonga hi miyur chat chatlapai, ithum hi Varivarawui mangāli thangkha mathangkha khukti zanglaga, ali khokharum, ali otram khangatha, ali sheba kasā atam rāphura. Chikathā zimiksho chi katharan rāra khala chang kaji hi Varivarali shitkasanga mibingna honchingching eina ngaraiki kaji zimikshona. Chili kahāngda, "This is the day that the Lord has made," kaji chi. Aja ithumna haophok kahaiwui ot mangā chi hili makupsangmana wo. Chiva mamānlaga khanaowa zimiksholi, okathui ahaopu hili Varivarana katang mavaila munglaga, awunga sālaga munglaga, kapam zimiksho chi, chili ngashanvālaga David awunga laa khalengapa hina, chikathāwui zimiksho akha rāphura kho. Chiwui zimiksho chili nana nawui mikli kathei samphangra, nawui shitkasang athishurda kathei samphangra. Chiwui chikathā zimiksho chi ithum honchingching eina ngaraiki kaji kho. Chieina chipa china tekmateikhamei zimiksho ngasāki kajina. This is the day that the Lord has made. Chiwui vang eina chili ithum ringphārumsa kaji hi David awungana awui wuklungli thumkahai, Varivarāli shitkasang kachihān chi ana phongkashok tui hi ithum saikoralila ina shumeikha thāda remind sākhangaina. Hikathā anniversary khamayon eina ithum Jishu Khristali shitkasang ningsāngazipmeisa, kasak kharak kachungkha rāra, ithum malung pingmeisa, khokkha yangkha sāsa, kala Varivarāwui vang otram ngathumamānlaga ithumna vāzangki kaji atazan chi ithum katongawui vang lāka, iwui vang lāka kaji ithum shitsanglaga ithum malung pingmeida Vareshi sāsa. Varivarāwui sokhami chi nathum saikorawui tungli leimichingranu.